Assalamu alaikum wa Komori. Sasa ile jaudu Place de la République. Harimwa manifestation ya 119. Ama ngarifanya manifestation harimwa mna nyumba wa ipvanu. Baye mvua ngiyo. Enfin, mvua kaitsi. Sayanuha. Sha ngiyo pvontsi. Ye mvua ngiyo pvontsi. Ngiyapvo lazima kuma rimoneseni namna rilio pvanu, eshiwandza henu shilio, kaya, kasi pvanu ngamonao, ndo pvanu ngiyo, ye mvua ngiyo, sha, ngetu tungeze keta rifanye manifestation yahatru, manifestation yahatru ngafanyishihao pvanu, apvo tsi hali apvo dans quelques minutes, ngaridjo déclencher manifestation. Yapvo, ni mwatsuwahi mwadja pvanu, ngamdjo udja uridiriki pvanu, ngamdjo uriwahi. Yapvo, olio ngapvo mvua, manifestation yahatru yanu, ngendeleyao, pvanu Place de la République. Pvanu Place de la République, ngapvo lilio. Ngapvo mwana we mvua lilio. Tongeza ngazo ndani. Mbe ni bawa. Au ke yapvo. Kwezi, kwezi. Harimwa dakika ntsashi pvanu. Ngaridjo décoller ne manifestation yahatru ya 110. Ngaridjo décoller ne manifestation yahatru ya Kama Abdallah na Abdulwahab wazifanya, baina ne son Gasman, bwana ambassadeur Gasman. Ngarionao, ngarionao, ngarionao. Na pvanu bo bwana ambassadeur, amini Mwenyezi Mungu baada mzee, kaka wantsi mnu yoshinda, yarirumie, sisi malaba, si wandru wendza akili. Na mi naona amini ukaya, kadjasoma, ye mdru ushinda yanirumie. Wala katsina deyi, katsina ya akili, ye mdru ushinda yanirumie bo, bwana ambassadeur. Nganiwelewa. Apvo yo kodi yangu ndami nawe. Nganiwelewa. Welewa. Nganiwelewa. Yo kodi mtukufu, yangu ndami nawe. Nganiwelewa, bwana. Tsifukole, tsihuranazi. Kole we mwayo, tsifukole, tsirohanazi. Si Wangazidja, na Waharare babolelewa. Asante. Sasi kashipvanu, tsiali apvo, wandru wa manifestation. Monsieur l'ambassadeur. Ouais. Sika si pvanu hata mpaka Azali ya duro. Ndo kweli. Nasi apvo harumwa wakati mshashi mdjo zaha, shele mdjo shanga. Ndo kweli. Mami simili pvanu Azali mdjo zaha. Monsieur l'ambassadeur. Rahandza rakadjandza mdjo. Lazima lawe. Dakika chashi hapvo, Azali manifestation yahatru. Ziliwaze. Tsena. Manifestation. Le 6 juin. Le 6 juin, ngasi place de, ngasi harumwa ambassade comorienne yahatru. Le 6 juin. Yapvo, diaspora ya Baraka. Ambassade de Comores. Yasherehe fête. Naritsanganyihe, ambassadeur, naritsanganyihe, remwi, remwema, narike pvanu, ba uhura, haina saruma mwema, weka na bwebi, weka na ntsonga, weka na ajami, pia, ifo zindji harumwa uhura. Naritsanganyihe pvanu pia, rewe ya mwandzao, reritso mwandza. Sha sontsi pia muhimu wahatru, ritowe Azali. Wo ndo muhimu wahatru. Na mtahadhari, wanga mona mradabi, na Shabani. E mandevuro wafanya, wananyi wa haisa ndrabo, naritsanganye pvanu pia, zone za pvanu zama. Marahaba, mshe intervention tulai. Mustafa oye! Manifestation, président de la République. Un, deux. Un, deux. Un, deux. Test. Allô, kwezi watukufu, holiho ne makati ya namna ya isa waswili kayiriri mendro, Mungu adjaaliya nganyi wendji. Eka ikamera nge virao sha wandru waone heuka wawaswili Place de la République, ba inge emvua ngiyo. Sha iwonesa hamara ya saya ya uka kayiri haina mndru wako hawaswili, wo wakandza wase Komori, watsasaya wende, wadja, watsoenda, sha siro henda kana utsasaya wengena rivenuhe, haina waswili République ya djula uka hadja. Kayiriri anise manifestation. Haushukuriya hamara ya saya nyi wandru wekayao mhudhuriya Place de la République ili hudja rilaani hamara ya saya. Mwenyezi Mungu adjaaliya ike fête inu eka Mungu apvendze, ike kahundru Azali hauka o Wakomori wa isawa na muwa masa eka Mungu apvendze. Holiho mwanadamu yo uyeshi, ha shahula, ha madji, ha mwenje, warenge ze mali, apvasa wala wakaudwenda uzilisiwa, eni udjwamba yende ba inge le gari limi bo mwangoni ngodjwamba yende ba ngamina ndzaya ndjala hindru tseti ya iho. Apvo nge yapvo eze ndrongoo zisa ziwatoha. Enge wakana irumbi, watopvuwa le la diwani, wapvuwe. Haina ndrongoo ikayao ikaula zingware, djezi Wakomori ze mali pvoko ndo wazihiba. Shemani ya mfao handza apvo Wakomori, ndapvo ya ukana, eze mali zadjo komande mafura, zikomande shahula, zikomande sheleo. Mrenge ze mbiwe ikayao wakati ngezirurao, enge mkana zitso mdjoka mconserve mdjokana wala sardini, inu mfi yarengwa ho baharini yafanyiwa sha ndapvo rilona mafaha pvanu, ipvo wandru wado zamba ya ukana ngarumoni mafaha pvanu, hauka wandru wabuliya wandru warauhitswa, wa violeo, wangamizao wandru waotsi wanadamu walona irumbi. Apvasa wambuliya ni ngamfao handzaya, rambilwa riruhusiwa riwalapvize, pvo ritso waparisa ba Mwenyezi Mungu nde hamba لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم, karina uka wale ngaridjo unika e mwananyasi Abdel ikayao ngudjo enda na u anime e manifestation, anu ritsanganye riyeze le djimbo. O wabaki wanu ndo wabaki waumba wadje wafetiye eka Mungu apvendze. Ba inge ngapvo wandru wadjo wadjwamba pvala rika ndani sha karidjakana nafasi. Kapvatsi udjwamba karidjakana nafasi harumwa maha mili ya udja rilani zitrendwa ziwe ikayao zikaudjirisiwa. Insha Allah, ngaridjo ufete sha zikari na urudi ramba mpaka daula ya haki. Mpaka. Ngambo nawe détermination yaho watukufu wako wahudhuriya pvanu, tafadhali mwanama Adere ili rwani seri hezele djimbo la twaifa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na ila uyo, ndrongo na ila uyo, kati rongoa Shingereza na mtsamba yes. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Na mreme koti wandru wazade walo pvanu wontsi pia mwareme koti. Hakika Mnyezi Mungu reka ngapvo mvua, reka ngapvo djuwa, wadjuwa zawo ezikoza, wakaushemeza, wakaurizaya, ngwadjo pvanu haini wakati. Apvo nge iyo tahati wareme kwetu. Hapvo ikao wakati mwendo na usonga ne mvua, kapvana uka mambo mwindji. Baada ye Shingereza, apvo ngaridjo rongoa Shikomori. Na baada ye Shikomori, ngaridjo rongoa na Shifarantsa. Apvo baada ritayarisha discours mahususu yaho wakati rilo nao, iyo ndiyo ndjo ufanya kabla ya uheza le djimbo la twaifa. Ngamdjo karibisa wananyasi rikao si udja pvanu rihimi riheza le djimbo la twaifa. Ridje riliheze kabla ya hwenda ne barnamaji. Namkaribu ridje riheze le djimbo la twaifa. Ikao iyo nde beramu, iyo nde kiemba yahe ntsi yahatru. Namkaribu kwezi, hususwan wanashe wahatru. Namkaribu riheze le djimbo la twaifa. Djidje ka uhisa ngawe tayari. Ngarileza wana kapela. Amuni zipepeza. Inali ukombozi pia. Edaula ibenuha, asi mamujahidini, oya tsanga ya hunu Komoria. Narikeni ya mahaba, ya uweza ya masiwa yenu. Wasi wa Komoro na mdzima. Wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa rareleha, Mola nde yarisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 yadjiye. Edaula ibenuha, zisiwa zatru zikatruha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni na mahaba, mahaba, na hupvendza ya masiwa. Wana ngasinu wo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hazi pia ngasinazo rangu zamani, ndima ulozi hazi za mihono, zinu harimwa mtsanganyiho wa nia zahatru, zinu harimwa mtsanganyiho wa nia zahatru, ridjitowa fidia, riwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi tayari si wanantsi wa Komori, lazima riteze damu isipotee. Ungwana ngasinu wo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja. Hazi pia ngasinazo ani, ndima ulozi hazi. Ahelewa ndo, tafadhali naendelea huyu. Ye discours ya washihe uharumwa ye nakama iliyo ntsi, discours iyo ha lugha ya Kifarantsa. Notre frère Younous pour السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kati ndo husoma. he lugha ya Shifarantsa. Nous nous sommes jurés de continuer ce combat, l'anéantissement de ce régime par le peuple nous écoute. Les combattants sur le terrain nous écoutent. Nous écoutent en premier lieu leur ministre de ce secteur au service d'un seul homme, Ngozidi. Et il ne faut pas se tromper en disant que tout sera facile. Désormais, tout sera peut-être plus difficile, car le premier devoir de tout combattant est de dire la vérité. Dire toujours la vérité, rien que la vérité au peuple comorien. On fait un pas considérable. Nos manifestations ont permis de sensibiliser nationale. C'est à quoi la nation aspire le peuple, à cause des erreurs subies, la répression, les tortures, les emprisonnements, la privation individuelle et collective et l'injustice. L'idée de Ngozidi qui est une paix conditionnée à une soumission. Aujourd'hui, le peuple veut une paix sans dictature, sans crime, une paix sans censure. Conspirer contre la paix est un crime. Et la justice comorienne dans son fonctionnement est contre la paix. Elle est au solde de la dictature et met en danger la tranquillité et le bonheur des milliers de Comoriens. Quiconque n'est pas prêt à renoncer à tout en faveur de la paix est un criminel, est un traître. Ainsi, donc les magistrats au service de ce secte, n'en déplaise à certains, sont des criminels et des traîtres de la nation. L'illustration de mes propos est portée à commencer par l'affaire juridico-politique de l'ex-président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Voilà plus de 3 ans qu'il est pris en otage sans procès, car son dossier ne contient aucun élément délictueux. L'affaire Akwa, où les Comores réinventent le droit, c'est la première fois dans le monde où la peine demandée par le procureur est majorée par les juges. Du jamais vu. L'affaire de marehemu Baba Bapalé, assassiné dans un camp et aucune couverture d'information judiciaire. Et j'en passe, car les horreurs et les exceptions sont nombreuses. Je prends l'engagement devant vous que, outre notre objectif primordial, à savoir mettre fin à ce régime, que notre mouvement ne sera pas un obstacle à la paix du peuple comorien. Nous disposons de la force et de l'autorité suffisantes pour parler comme ça à un moment pareil. Qu'on s'incline d'abord devant le mérite, et celui qui ne le fait pas n'est qu'un ambitieux, car nous entrons maintenant dans une nouvelle étape du combat. Serait-il juste que l'ambition ou les aspirations personnelles viennent mettre en danger le sort de nos manifestations ? Qu'est-ce que nous intéresse le plus, mes chers amis ? Ce sont les libertés des Comoriens, le rétablissement des droits arrachés aux Comoriens par ce régime, une justice équitable et bien sûr la paix. Je mets fin à mon propos ici en vous demandant ceci. Est-ce que quelqu'un peut ensanglanter le pays parce qu'il veut présider à vie ? Une question que je vous pose, mes chers amis. Est-ce qu'un groupe peut ensanglanter le pays et troubler la paix parce qu'on n'accorde pas à ses membres de demeurer à leur poste de ministre et directeur de société d'État ? Ainsi, je dois parler comme ça pour que cessent les démagogies, les confusions et les divisions. Nous devons donc nous faire confiance pour découper notre force extraordinaire qui va nous permettre de chasser cette dictature dont sa force n'est autre que quelques soldats véreux et une instrumentalisation de l'appareil judiciaire qui n'est qu'une illusion, une extrême injustice. Merci de votre attention. J'espère que ce discours vous a appris quelque chose. Je vous remercie. Azali! Azali! Nafikiri ukaya mbese hama kawaida, ika rirongowa eshibeberu, si widungana na huifasiri ha shingereza. Walakini ha dharura, ngaridjo ukausa mkade undrwa djine, haukaya nge ladhimuo rimobilize. Nge ladhimuo risensibilize. Ani rihashirishe, rirudi ripare. Rihashirishe, rirudi ripare. Ili nge dingohi Azali Assoumani, no wandru wahe, ne système yahe wadjau, warohe harumwa entsi yahatru. Apvo nge inde mana ikao ngamdjo para mwananyasi Lafefa. Yadje yarionese namnadje ndo ridjo ufanya ili ripare, ripare, rirudi rihashirishe, risensibilize, rirudi rimobilize, na mumreme koti hakuu, hukaya, wakati rino nuni nguli bende yarenge hazi shao no kayo fardhu, ya meparo ya uhusu Azali Assoumani. Tafadhali mashukuru. Marhaba. Watukufu wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hama nde hali mzidjuwao ukaya, ye bwana yinu, yinu irende hadja farudhi yo hangu dju, no hatru dju, sontsi pia sontsi ka ungaridjo pvanu. Hamono le watsita mkoba. Yapvo mkoba uwo udjaya, udja mahadithi, udja shahula, hoka ngarandzo rende harumwa she jihadi. Ridja harumwa jihadi, ngarandzo rende harumwa jihadi. Nande mbahazi, ya bibi hapvo ntsi dju pvanu kwezi. Nge kwezi wa Komori. Mkomori hahana kalima yako hamba. Eka hamba, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Bahi hahana kalima ko hamba ka nadi nadi, kato alhajar. Yapvo karina uleme wa ho hima pvanu. Rike djuma humparani. Rimwambiyeni ukaya zinu zimladhimuni. Na pvanu eza hadja za leo, zinu kazidja ladhimu rirenge mikiro rido mwambiyani. Kedja ladhimu rirenge mikiro rido mparani. Hoka eka nge mwanadamu hende hata katsunda mbe ndru ye hila. Eka nge mwanadamu hende hata katsunda mbe rewo ye hila. Eka mwanadamu hende hata katsunda mba ngo ye pvaya. Eka mwanadamu hende hata katsunda mba kashi ya uniha. Eka mwanadamu hende hata katsunda mba essence ya harumwa le gari. Yadja ya pashia. Iyo mndru kadorumwa ndrume, wala mndru kadolinda mndru ya mpare, sha yo heni mwanadamu waye, ye mdjuha hashemeza, haro mihono. Eka ze hondze ne ze ndzima mdji, zihisa podo, kapvatsi pvwa ulima, hukaya wanadamu kwatsina zombo za ulimia, hapvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia, zabaliye mapiesi, hapvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia, zabala ze mashini, hapvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia, zabale nkuhu radja rahoha, hapvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia, zabale ntsuhore rapale le. Hapvo ndapvo ze kontineri zitsodjwa za ndjia rabale ntsuhore radja rapale pahuo, yo mwanadamu yeka dolinda ya parwa, yapvo kamtsulinda wo mparo wa Lafevu, nge mdjuhe mwane mbwana inu. Inu alama yoka Mnyezi Mungu. Hamwambiani mdjuhe mse mpareni, sha kamtsuhandza mwelewe. Hoka eka Mnyezi Mungu pveha risala yahahe, ye pveha mifano hama nda yinu. Sha Mnyezi Mungu eka dodja yesa wandru we mihono yakana mse mpareni. Sha ye pveha ze risala, ye pveha ze barua, na nde hali mliyo leo, ba hata mabawa mtso yahulu. Ze kontineri za zilo barini, mtso udjuha mwashemeza. Hunu rilio kwezi. Ye mabawa ngari yahundrao ha nafasi. Ye nyama ngari hundrao ha nafasi. Ye shahula ngisho ha nafasi ra ntsohole, ra ndrovi, ra mhogo, ra mbatse, ra madjimbi. Sha nyi nde mtabihao. Nyi nde nyi mwaka ulinda ripvahiza ze kontineri zidja pvaha zilwa kazitsundjia. Ne famiyi ya Nzali, ne famiyi ya Mimi Swefu. Nge kwezi wa Komori. Heni wakati ngari mwa pvanu re mparani. Nambiye mna shioni, nambiye namna udjo hwenda likoli maudu. Eka hola la leo kudja lamba hindru. Nambiye namna udjo hwenda wasome, udjo hwenda wafanye examen. Eka hodjo hapvo tasi kudja namba chai. Izo tabu za sukari. Yo tabu ya nkuhu. Yo tabu ya nyama. Yo aibu harumwa ntsi hama nde Komori. E makati rilio nawo yanu. Kwezi wa Komori. Pvanu rihimi pvanu hukaya, Mnyezi Mngu hamba ritsidolemewa. Na Mkomori nde amba mndru kadole mwana mdzo hitswa. She hali ye Komori ilo leo, inu ibidi nyinyi wanyu mdjuhe, msondziani, watsina uka mparwa. Sha kwezi wadzadze wa baraka, ntsina ula umwambiani, wadzadze watukufu, ikao nda nyi mlo harumwa ye Volovolo ne shindo sha Mbwani. Nyi ndo wandru, nyi ndo wenyi mbwana. Nyi ndo wenyi malezi. Na mdjuhe babe seka mdjuha, o wanangu wadjo udunga wadzadze hawo watsidjorendwa nanyi. Na mdjuhe baka mdjuha, hena mbwana arengwa ni mndru mdzadze, yo tsandzo pvaha. Hena mbwana arengwa ni mnashioni, yo tsandzo fuzu. Hena mbwana arengwa ni mlimadji, yo handzo wana. Hena mbwana yarengwa ni balozi, wani nda wanu wahuzadji, wanu wahe makomersa, yapvo mbwana yo handzo wana hakuu. Nge kwezi wa Komori nyi mabahazazi watukufu. Nyinyi walozi. Nyinyi walozi. Na mrengeze bwana zinu. Zike hama zo za hali. Ba mwendje ne mbafi. Mnafi mdjo humbala mdja. Ngamwandzo ya hulwa, yende yatulwa harumwa shahula. Nyi walozi, na nyi walimadji, nyi ndo wandru mlo ne ntsi ya makati yanu. Kwezi wa Komori. Tsidjo handza nipvehe message. Ukaya ripara mali ndo ripolitiki hata kwatsudjuha. Sha pvaha ridjo ndo simple zitswa. Uka ngariwona mongoni mwa wandru ikao ngwawona midji, ngwawona mabavu, wa harumwa ye Komori. Riwadjuwao uka ngwaonizo, uka ngaronao namna midji yawo djuhao. Ripare mwananyasi mtukufu waho mdji Mkazi. Ne mwananyasi mtukufu, ikao ngeno mdji wa Mkazi makati yanu, harumwa siasa, ridjo uka ngene Bambao, uka eni mndru djo kana mdji wa Mkazi, yapvo ngene Bambao, yapvo ngene daula ya Komori, mwananyasi Yusuf Bwana, yadjuhe yarengeze dhwamana zahahe, yadjuhe yarengeze dhwamana zahahe, uparo wa Komori wase undziani. Ba holiho ndo fundi wahaho, holiho ndo unashioni wahaho, ngam amini ze nvu zahaho, ngam amini ze jitihadi zahaho, mwananyasi Yusuf Bwana, Mkazi ho hangu mi nawe. Eka ho ndo wenye enyama hatwibu mwanama Yusuf Bwana. Yo mi ndo wenye famiyi iyo, nge ngarimparao ni hawindji, mdjuhe msihe Moroni, mshemeeze, wa Komori wadjo djuwa humdungani, ukaka Mkazi mtsodjuha nyishe, ye Komori yapvo yedjuha kamili, mrengeze bwana zinu, zike za haki. Ntsina uka mle hakuu, uka yo message nakandza nipvehe, uka discours ketsi nyamu, inu discours ikao, inu mndru uko para wandru wase ndziani, uwo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, uka wande yani kwa kabuli. Sha holiho tsi adresse message harumwa mwengoni mwa wanazioni. Mndru dja Yusuf Bwana mnashioni mwengoni mwa wanazioni. Mdjuwe uka wo mdji wa Mkazi wo hupvahara, wo hwimiliya. Eka wo mdji wa Mkazi wo utsodjuha, yapvo ye Komori idjuha. Eka wo mdji wa Mkazi wo bwa Yusuf Bwana, utsohima udungu digoni, yapvo ye Komori ihimi kamili. Na pvanu wende mndru rakaza hitswa, uka ripara mali ndo ripolitiki hata kwatsudjuha. Wende mwanadamu mdzima rihona ukaya, oharumwa mdji wa hani bado mdji wa Mbeni, apvo mdji wa Mkazi ndo wandru ikao ngwa manifesteo, nasi ngarimshukuriyawoni, eka midji yoyo mili, oharumwa ye Komori, mdjuha mtsanganya ne Washili, ikawe Washili, ndo mdji wa Mbeni, ndo mdji wa Mkazi, mwetsanganyiha ne Washili ikao ngaridjo uka ngiyo na mali ndo, ikao ngoshiliwao, yapvo ye Komori, wadjo uwaswili, yapvo wandzao. Nge mtsidjo linda wandru wendji, na mtsodjuhe midji yoyo mili, mtsanganyihe ne Washili, pvo mdjini wa Hamada Mahamdu no mdjini wa Ashirafi, ye bwana ngedjo ukaza pvahanu, na ngaridjo uwaswili eka Mngu apvendze, Azali ya rohe ndene famiyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Shukran. Ewa! Ewa! Hama nde namwambia nukaya mwananyasi Lafevu hadjitayarisha. Na mi ngamdjo mwendjeza na mdji wa raru. Ndo mdji wa Ntsudjini Ngome. Ndo mdji Nidje wa Ntsudjini ngome. Nirudi nidundzanyise na ukaya, wakaza urandzi, kwana usahindro ka wadjulwa. Wadjulwa urandzi wa ukaza, kwana usahindro ka wadjulwa. Ari wadjitayarisha le 6 juillet, warenge wanazidjana mashababi wa mdjini Ntsudjini, ikao wadjitayarisha ukaya lazima wafanye fête wa mdjini Ntsudjini. Apvo nge ngaramba ukaya, na watahadhari wakari djuwa izo wandzo wafanya. Ari ngwandzo wawanleve, wana wa, oye, narambe sontsi, oye. Ngapvo zasaya ko ngamdjo hamba oye tsena. Ngapvo zasaya ka ngamisiru ka ngamdjo hamba oye. Ngapvo ari wandzani wa Ali Msaidilwa. Wandzani wa Ali Msaidilwa, halafu wadi ngo hamba ukaya, ari Azali Assoumani, ola mafunguli Komori. Ari ola mafunguli, alamendi yo kaya ola mafunguli Komori. Ndapvo wandru walo wafao ha ndzaya, ndapvo wandru wafao ha nyora, ndapvo wandru watsona hata la mabawa kayatsi. Hata la mabawa kayatsi. Apvo kana udjo djarambia, oye. Djeramba ukari ola mafunguli. Kadja mmahi hata. Apvo nge baada radunga, e mwananyasi la fevu, ngaridjo redjeo harumwa e discours yatru ya shizungu. Wa imma ngamdjo uka radhi ndrongo shingereza mbapvi tsena. Kindly, I invite your brother Abdul Rahman for this some speak in English. Mumreme kotsi mwananyasi Abdurrahim ka mudjwarinike. My fellow citizens, fellow comrades in the struggle, Assalamu alaikum. Here we are at the 119th week of demonstration against the electoral holdup of March the 24th, 2019. We swore to ourselves that this fight would continue until this barbaric and bloodthirsty regime is destroyed. Speaking here is an honor and a duty for me. The people are listening to us. The fighters on the ground are listening to us. And the magistrates are listening to us as well. Indeed, the essence of my speech will focus on the functioning of this sect erected as tool of repression in the service of a single man, Assoumani Azali. Tyranny is rife in the country. The people are paralyzed, living in fear. And make no mistake in saying that everything will be easy. From now on, everything may be more difficult because the first duty of any fighter devoted to this struggle is to tell the truth. Deceiving the people, awakening in them misleading illusions will have the worst consequences, and I hope that they must be alerted against excessive optimism. Our events have raised international awareness. These demonstrations demonstrated what the nation aspires to most. Through the horrors suffered, the repression, torture, imprisonment, deprivation of individual and collective freedoms and injustice. What the Comorian people want today is peace. Peace accompanied by freedom. Peace accompanied by law. Peace accompanied by justice. Contrary to that peace of which the cronies of Assoumani Azali boast us, which is a peace conditional on submission. Today, the people want peace without dictatorship, peace without crime, peace without censorship, peace without persecution or submission. Conspiring against peace is a crime, and Comorian justice is, in its functioning, is against peace. It is in the hands of the dictatorship and endangers the tranquility and happiness of thousands and thousands of Comorians. Anyone who is not prepared to give up everything in favor of peace is a criminal and a traitor. Thus, the magistrates in the service of this sect, with all due respect to some, are criminals and traitors of the nation. The illustration of my words is brought to being by the legal political case of former President Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. For more than 3 years, he has been taken hostage without trial because his file contains no criminal element. The Agua case, where the Comoros reinvents the law, this is the first time in the world where the sentence requested by the prosecutor is increased by the judges. Unheard of. The case of the late Bapale, murdered in a camp and no opening of judicial investigation, and so on and so forth, because there are many horrors and atrocities. I pledge to you that in addition to our primary objective of putting an end to this regime, our movement will not be an obstacle to the peace and to the peace of the Comorian people. We have the strength, we have the strength and authority to speak like this. We have the strength and the authority to speak like this, attempts to endanger the rate of our demonstrations. What interests us the most? Fair justice and, of course, peace. I will end my speech. Anyone bloody up the country because he wants to be president for life? Can any group bloody up the country and disturb peace because its members are not allowed to remain in their posts as ministers and dictators of state-owned companies? So I have to talk like this so that the demagoguery, confusion and division will stop. We must therefore trust each other to increase our extraordinary strength tenfold, which will enable us to oust this dictator whose strength is none other than a few rogue soldiers. Thank you very much, brother, for your coming here. Thank you very much. Baada rishiliya Uingereza, wakauriambia Uingereza, sadiki tsimwambia nukaya harumwa entsi yahatru kapvatsi shili. Kinyume ya izo, o wasaya ngwarambiao ukaya ze ndrongoo ngizo barabara. Hama nde heli rikao zamba heni wakati uka wafanyisha tabu ifi pvontsi dju. Ngapvo mndru djo zamba hauzena ndo ze ndrongoo zilo pvontsi dju. Hapvo ikao kapvatsi shilio. E mwana ntsi dju, ya idjuwe e namna ikao ndezo. Ngapvo wandru walila wadjo konana ne ile kauzina. Paka ndo mwisizo niyo, pvatsike mndru djo ne kanga mzino, uka mdjo kauzina basi. Yeba. Paris ngasi pvanu. Kiki! Msaidiwa! Tiya bole hadi ola mna djimbo la kaurongoza Azali kozibi. Yekala hadi katsu Paris. Helele yapvo. Djegwa djitukufu mwahuliro ya pvanu Place de la République. Mwezi 4 yaho mwezi wa juillet, tarehi ya mwaha 2020. Djo hashelezana ukaya, pvanu ye fête ngandisao leo ye mwezi 4 pvanu Place de la République. Sha ngamdjo ukaya ye mwezi 6. Handani nge bidi mdjo ukaya. Wastaarabu wana gouverner, c'est prévoir. Ngurumo yentsi yahatru hama mndru urumo, hama mndru ugérer épicerie, yaani mndru ugérer duka. Haukaya, e mndru ugérer duka, nde mndru mba hindru pva Salima Mutru tsi hindru isa. Iyo nde mana mtsoni yo ho duka. Tsi ko mada mbili muhimu pvanu. Eya handani, nde maesha yaani, yarema wo Mkomoro. Eya pvili, nde sha tsonga, pvaliyo mba hindru, pvali ye madji ya tsawa Komoro. Yapvo izo kadjadja butsuwali, sha rangu ya Komoro, rarenga wakati raka Komori, yadjihundra, ye zindru pia zatsawa hamwedja, iyo tsi hasard. Wakomori mtsihadalwa, iyo tsi hasard. Halafu yo ukiri, wandru wambe ukaya, ngariremwao ni crise ikao ngeremao ye dunia kamili. Kapvatsi ntsi harimwa iyo, ni badi waloni yo ho nkodeni, mba indru yandzo ende yahule. Ye maesha wa Komori yaheya hindri. Hauka ye maesha yaheya. Sha isho madjibu nguza. Yapvo mndru andjo mboka, wandru wendji warengwa hazini. Ye maesha yaheya, sha ngwadjo shinda wakingiye. Na mwangalie ze kartasi mbili nahimalizo pvanu. Ye kartasi ya handani ngamwesheleo ngasina mezi 4 hau 5. Mwamba ukaya ze actes d'état civil ziheya pia. Hola extrait, hudja passeport, hudja carte nationale d'identité, hudja acte de mariage, hudja carte de résidence. Inu nde liste yahe zindru zaheya. Na mwone, yapvo raha kapvadjatsawa ileo, raha kapvadjatsawa ngalu, haheza zindru izo pia, na izo hena Mkomori, hena usiku, nguzifanyo. Haheza ze makartasi zahe sirikali pia. Haina mba hindru yahusu kartasi ya ulipviwa, iheziwa. Iyo nde fait yinu, tsushereke date yaka publié yo ngiyo pvanu. Bon, date yo wakati muhimu hakuu. Iyo hata nde haziheza ngasina mezi 6. Halafu kadjaziya yapvo. Na mwone namna isha tsonge maesha yalo hali. Kadjaziya yapvo, hende haheza ye duwani tsena. Ye duwani, yapvo hatsongo, ye ma commerçant, ye ma grossiste wa Komori. Yeka wawadjiri, kwana ushinda wa dédouaner. Yeka wa dédouaner, ngwadjo uhuza wani. Yapvo itsongo, kwatsu enda wafanye commande pvondze. Hauka ngwa wahara, uka e ngwadjo ushinda walipve duwani. Na pvanu pvahanu rambe, ngwadjo ushinda walipve duwani. Sha ngwadjo udja waheze zindru zila. Ye ma commerçant ngwa wahara. Ye mba indru yaka ufa riali 10, ne djatsi heza riali 20. Ye udjo kahula ndo. Wakwe mishahara kayidjaheya harimwa ma fonctionnaire. Ne ze hazi kazidjabulwa isho madji yapvunguza. Yapvo hatsongo ye ma commerçant kwatsu wagiza. Yapvo ika harimwa ntsi, ikao, wala sinistre de l'économie. Nde yamba uka 90% yahe zindru zirimilwa Komori. Zamani zidja ziblokewa ho baharini, ajabu, pvo zamani zablokewa ho baharini. Sha imana zitsudjwa za ndjia hindri, ye taxe maritime, ikaya 800 euros, iheya 3000 euros. Ya kamili. Ezi ya Azali. Kweli ye Komori nge ndo yenshi, harimwa ulewa, zindru zidjo ha, sha, le gashi, le gazi, le madji, le dziwa, ezindru pia ngariwagiza. Ye sirikali ya Komori maha 5 waliyo yapvo. Kwadjatiya hata mbasi ya maesha ya Mkomori yake hambwani. Zaba, pvanu Mkomori hadjola madjimbi, ya wawasa ndapvo yaka udjanga mfuko hata zana ngopia, ritsolewa sirikali. Hayi. Yapvo ritaka na sirikali yende, ritaka tsubidi rilewe. Oui, yabidi yo zana ngopia rilewe sirikali. Tsi ndo ukaya yende udjo zifanya. Iye zifanyiwa. Ye mafura yende wagizo. Halafu ngamdjonesa uka hindri. Ngamdjonesa ukaya, ye liste ya pvili nilo nayo pvanu. Inu nde ya za mwiso za recensewa, inu publielwa harimwa ye page ya Haiba FM. Ye hindru, ya ihundre, ya ilekeze, harenge ye Komori, ili yadjifaidishe, ndaye, yafaidishe ye famille, yafaidishe wandzani wahe, wa imma, wa wanantsi, ngamdjo uka djumwa upeye, Azali, mpaka daula ya. Shukran. Marahaba. Ngaripvosheya marahaba. Na mumreme kotsi mwananyasi El Arif. Uka harionesa zindji rizidjuwao, harieshelezao. Rangu ndo usiku wa leo, leo yambao nde ambassade idjihundrao harumwa embumbu ya Farantsa. Ngaridjo henda uhondra ye tarehi 11, apvo ndo pvalo ezo hamba. Pvokaya wadjipvao no zina, ngwadjo uzina utamaduni wa kikomori. Wadjipvao na uheza, ngwadjo uheza utamaduni wa kikomori. Na mdje ha windji, uka ngaridjuwao ukaya mwaha djana Wakomori warenge makari, wende wafanye fête ya indépendance yahao à 2 kilomètres na Farantsa, oharumwa yentsi ya Genève, ndo mahala yaka ufêtewa. Apvo ngamwamini ukaya wanu ngwadjo udunga ze RER, ngwadjo udunga ze métro, ngwadjo urenge magari yao, ngwadjo urenge mabisi, ngwadjo urenge mabisi, wadjiliye e place ya erilo pvanu, place de la République, ili ya udja ritukuze ye fête ya indépendance yahatru. Apvo nde iyo ngaridjo mweleka iyo nde le 11, iyo ngedjo ka nde mfumbili kabili, insha Allah, ngaridjo kana mo, ridje ha windji, ridje ritukuze. Ngamwandzo nimwambiye ukaya oharumwa ye manifestation yahatru, e kawaida, ye hutuba yahatru ya handani, yo utolwa ni mndru mze wahe ntsi yahatru. Pvo riaminio uka ye ntsi yahatru, baada ndo usilamu, iyo nde kiyemba yahe ntsi yahatru, ngapvo omkontsi wa kikomori, apvo si utrendeza, baada usilamu si utrendeza ze kiyemba za utamaduni wahatru. Apvo nge ngamdjo mkaribisha mze wahatru Djimba Nawi, ikao ndo yaka ulazimu ike yarongowe rangu ndo handani. Sha pvo ikao ze métro zika na taabu, apvaha nda wadjao, apvo nge apvaha nda pvo radisao, uka apvaha nda wadjao. Tafadhali mashkura. Basi, djambo djitukufu mwahudhuriya pvanu. Wananyasi wa Komori ikao ndo mridungao ze saa zinu. Na nyi mdjo undra hawasi mridunge baada ridjo timizi pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngapvo wandru wadjo djuzisa. Na pvanu ye nkodo inu, ye mbwana inu, niliyandisa ngasina maha mili, nganilatsa ye wararu. Ridja rikeze magayo, ngapvo ze hazi, ngapvo wondrudu hazi, ngapvo ezasa hazi ripvurao mahalani mbali na mbali. Sha pvanu kedja kari rantsi. Eri djo rantsi rundru indri. Aizo raka udai rahundra ndazi. Eya zalalawa hau habadili mwendo. Ebe ngapvo karidjaziya. Na karina uziya tsi mpaka Azali halawa. Ramba tsi ndaye. Nyinyi kamdja mrengo mrongozi pvanu. Ngamonesao détail ha détail. Sha mndru hama nda mi ne le beya lahangu. Eka rende hata ramba mwanadamu urumwa yentsi ukaya, roha ba kutsi mwafaka, apvo ripvirilia ze pvale zontsi pia. Hata rihundru ukaya, apvo sisi kimanga rika utire conclusion. Sha yatsifanya hamu ya urenga mrongozi pvanu. Nimwambieni ukaya, si wandru wa kimila na ntsi, bahi reka ufanya shuhuli, shuhuli yahatru ya uka mfumo. Baada ya hamba, yatsashe matraka, yatsashe wandru, yatsashe nyora, ye shuhuli ya uka mfumo. Nde mfumbili wandru weleya, ne mfumbili mwanandja odahoni. Eka yangapvo wandru waono kantsu releya raha bile mbwana inu. Wesa watra dahoni, si wasa karidjatoshiha, hauka wora makaritsu mwandza Azali. Na raili Azali nge Beti Salama, apvo raha sisi karidjatra dahoni. Rambiye wandru watarajamu oye makalima rambao, ya ukaya Ye mngazidja karongoa amba uka eka mndru ngwandzo ake mda wandru, mndru utrende haka mdjuwa wandru. Rizamba, mongoni mwa siku le tengo linu, ramba ukaya, ngaruso bu, neka wandru ngouso mri, ulo na kota dji hamba bu, apvo pvoka wakaona kononde shonde hu. Pvoka na wandru wakaona soha, hata pvasa ridja wakati wandru wakaona la mashini. Sha eka wandru wasa wausu wa mri wi yapvo ntsi, wo ndo wakati ka wandru wanga eli mri ya hangalale badjelo ya pvuwa. Ngamwelewao ka si wandru ratsanganyiha République pvanu. Haina usiku wandru hawasi mona nao. Ngarikubalianao ne mbapvi yo ritsitsaze, uka si yena mndru ngena parti. Nane ka mndru katsina parti, sha haina mndru ngena mndru yadjo djibiwa ngende yatrende ntsi ila. Nasi rikubaliana ukaya, ngeladhimuo, rihondrane pvadzima, ena mndru yahentsi parti yahe bapvuni, ena mndru yahentsi shahinya shahe bapvuni, karitsina mndrongo katsina ukaya, yeyezi ilo masiwani, kaitswendesa he namna stahiki, ila tsi nde heli warithi yeyezi ila, sha wadja watsina mbina, wahoneya yentsi, yahoneya wo binadamu, pvatsu ngarambao katsile namna iyo, karidja kubali, na mpaka rihundrana na daula idjo uredjeya mwa amani, rihundrane na daula idjo kana wa haki. Epvenge apvo, wananyasi, wandzo warinike hazi. Wandzo warinike hazi hauka kinyume ya pvoso Azali pvanu aliyo, wandzo ridowe shili yemba pvisa ndrongo wambao. Tsi ndasi, zo tsi kiasi yahatru. Na ngari aminiyo, ya ukaya ngani mwesheleza nuka tsi ndeze conférence. Tsi ndeze conférence, tsi ndeza songeza, wananyasi watsohulwaya, hau wadole nga wetsi hana mowo. Yesha tsongeza wananyasi wa Komori, walo Komori, watsotsihwa na mowo, nde ndo pvanu pvanu. Hauka pvanda pvo ladja rado ravumbo wa ulwaya, pvanda pvo ladja ravumbo wafungwa, pvanda pvo ladja ravumbo wahibwao, pvanda pvo ladja ravumbo o wana waminye wao, pvanu ndapvo ladja vumba haina twabiya mbi lo masiwani, ngezi ndapvo ladja pvanu razamba pvadzima, e Komori idjo kairiki. Wono hau, yende hata apvasa, mndru yehundre na wili wandrende ya lolo wanduhuze, ngutsoandiso waziziwa. Ari uwo, ari uwo. Eka ramba karitsoandza mndru, yo tsi fasili yo karamba yafe. Na kinyume ridjo handza rohe na mowo. Yelewa ukaya, Azali Assoumani waye yentsu yaruma handani bahi. Pvo ya irantsi, haka wensha harumwa amani. Sha leo, izo yafanya leo, izo ndizo yari yao, yatsongeza, yatsokiri chililia. Sha na mkera vinyi mdjo utukiwa. Pvanu ngapvo mna mndrongo yanonesa pvoko. Ngapvo mndrongo yafanya pvoko pvanu haronesa mndrongo ya tsura tsudo subuti. Au wa tsudo subutu pviro masiwani. Hauka rikana wakati eka directeur hebi. Eka ngwendo ya hukumlwa ye unikwa daraja mdjumwa pvala. Ye uno mwa ministre. Bahi leo Azali hadja haronesa ukaya prezida yedjwa ufungwa. Epvenge ka hata pvala, yatsilawe na moyo yatsidjo fungwa, apvo ngena haki. Epvenge apvo, ze ndrongo izo ntsi piya nguzoneso, hazonesa mfano, harudi, Mamadi Ismaila haramba ukaya ene mndru ngudjo kapara ha isimu yahahe, hawena mndru ngudjo handisa para ha isimu yahahe. Epvenge apvo kwezi, ngamdjo ukaya utsi mlongozi ikao ritsitayarisha urenga pvanu, sha rikandza rimwambiyeni nyi wananyasi, ikao releya pvadzima ya ukaya embwana yahatru mpaka ya Azali yalawe, raha karidjoza, kamrantsile bangano la udode ya bari, Mwanadamu akarukuni wakati nyinyi mwaka mwa karidjala mhasawa. Sha rimwambiyani ukaya mbwana hatru ya Azali yalawe. Eka rendo onesa mfano si wandru rilo pvanu. Harundro ka pvanu ridjo wakati woka ze nyungu. Hauka karendo miliza apvasa ngarundro ngasina mafumba mararu. Ngasina mawe mararu ya panga fuba. Hauka rambiwe sirikali ya mwananyasi Ziko. Rambiwe sirikali yahe mwananyasi Mustafa. Ngapvo sisi ratsu, ritsobo hali yapvo. Ye ngamrone yao, au ngamlinde yao, ba karidja mdungani. Naritsanganyihe. Naritsanganyihe, ba pvanu si ndo wenyi sheli, ndisi rilo pvanu. Karitsuamba mtrompe, sha ngarandzo rimwambeni uka mwende haraka. Nando ze taratibu mwazifanya, ra Azali yedjawa, hayi, enga mbasulo mbe pvo hayima. Mbe kapvasulwa pvo hayima, yo ulazwa alala pvo tsina ndzike ipvasulwa. Epvo nge pvanu si wasa pvanu karisina hamu yo undra pvale sha nyama. Ngasina hamu ya hoke mbe inu ne tsindzwa. Baye mbe, mrongozi unu, e raisi woyi. Hata pvala pvahe mwarabu, al-ana bo fahari. Halafu apvasa, juzi tsibula ye Facebook tsiono, mndru yandjia, ye ula nga mwana ule magaze wa dungo zindru za surgelé. Mndru ulu mikoba hata ya djatre nkuhaba, hata mbi, ye bo djola wanyando. Epvo nge apvo, kandza nireme mrongozi unu, wanama nifaradhisha, tsikubali haukaya ye mbwana inu ya hatru, sontsi. Ngapvo amwandzo neshelezeze ukaya, ngaritso suku razalwa, hapvo rambiwa, sha karitsudo siku ndo hufa. Alimradi ngaramomba Mnyezi Mungu karifu, rife watwaharifu, rife he mbwana inu. Epvo nge wananyasi, wapviro we kantsi harumwa ze telefoni wemili waono wananyawo, wahamba ukaya ila nde ntsohole shebakisha ze nkuntsi. Ngamumlapviyoni, eka kamdjaredjei radja raka pvadzima, eka yapvo djitsi nde mwauze matshi na pvo mruziza nayi, rizamba ngarizambao, karina uredjeyo pvanu, karina pvarudi, hayini wakati beshe mndru mdzima ngudjodja pvanu. Beshe mndru mdzima ngudjodja pvanu, nele kalima la hatru dzima. Karidjamba Mustafa tsi prezida, ye prezida. Karidjamba Ziko ye tsi prezida, ye prezida. Sha sisi, karidjadai maprezida, ridai daula ya haki. Na daula ya haki kayina parihaniha, eka Azali nde uliyo, epvo nge yapvo Azali nge lazimu yalawe. Na apvo karitsumfanya hiyana, hauka wakati yakana maha mitsanu yahahe yakaudunge sharia, karidjamba yalawe. Sha leo habala dharau na bweneyo. Ngono hau. Itsongeza ngamwono apvasa shele mtsidjo shangaya. Apva kapvatsi mndru djo nlalika shuhuli hata ndjo kaza mharuma. Haramu, tsu haramisha. Mpaka Azali hapvo aula. Au tsidjo kahani ngara hena mnana mro wa hangu. Epvo ngamwamdjo djo mle ha hena daraja mandzao. Sha ika ya ipasa. Apvasa ni mndru djenda Barbesi holo mharuma mtsodjo kaza. Ila karidja kubali, na ngarimwambiyani ukaya, ngamlindo, wandru wakao, ndo wazalihani hana Azali, hauka pvanu sontsi piya. Emnatsi watru ngarambulanao nao. Emnatsi watru eni mndru ya, emfumbili ya mndru sitsozidjuwa. Epvo nge yapvo, pvala kadjara dharau yentsi, pvala hatrenda dharau hao. Hadharau mdji, hadharau le entsi ya mzaya. Epvo nge yapvo ridja leo, eka leo hakavukuruka pvala ngudharau yentsi, hadjodjuwa, hauka ende lilo nele kalima lahe ntsi, yamba ukana rituruku ya ada yinu. Ridjo kubali rimbe ni pvo mtsodjo shinda. Si rafanya, ridjo kubali, rimwambeni uka apva bahi, pvo mtsodjo shinda, ba waka ushinda, risa rifanya. Hausi ngarihozwao ninyi, yamwambani ukani mndru yatsufanya ade ndo pvwa ada ndo. Embwili yendi, ye, apvasa ni mndru kutsandza aleke mna hindru, tsikavukuruka nzo bushutira amba ngariruhusu wanazioni wado kaza. Sha embwili yahe mi haruma, emi ngapvo kwezi, ngamdjoka mi mndru mtetezi, sha tsi ngandza nimwambeni ukaya, omrongozi muhimu wanipveha pvanu. Ndje nambiye wandru radoka pvanu, ya ukaya, mtsikubali uka pvanu roza. Pvanu sisi wandru rema pvanu, ridjo déclarer ma président mayili wa raru. Hauka mwananyasi yarihutubiya pvanu he Shingereza, ntsojo mndenda président. Rirenge fahari, yedombe Shiarabu, rambe ye président. Mrengwa mi udombe zamba yetambwe na mwami président. Sha o président ngaridjo hutsaha entsu ya Azali adjo kulala lo. Epvenge yapvo, ngamrudi mredjeyi. Haukaya, ngamwambo le kalima linu ha mwisoni mwa kasufa. Ngamrudi mredjeyi ba tsi kamina nyi mka mazahidi. Tsimwambiyani ukaya, tsizamba ukaya. Karidjamba ze juhudi zaho wandru wataula wake ma président kwadjastahiki, sha ramba kwadjalilaha. Bahi tsena tsika udjibulwa tengweni. Emndru amba ukaya, hayi eki asiya djimba na umze wala, yadamba ukaya, kamdjalilaha, hayi ewoko. Ala kulli hali, eka kutsunde oka mdjomba haho, kutsunde oka mbaba haho, kutsunde okaya, yo haki yahangu nambe ukaya, uza wambilana. Ya hamazo ena mdru djo djuha pvo saa shida za masihu, hari uu, mtsora mbiyani hamzi yani baba mdru ya rau, nondje mbilana na mdru. Epvenge yapvo, rizamba ndo ka eka mwaswili, apvo izo ndizo riombao, epvenge Mngu adjela apva emafunvu ngayo mendji, eni wandru natsoroha, almuhimu naribele zimbiliyo, warere, warambe uka isa iwu. Bahi ka isa amba isa iwu, wondo wakati ridjoka handisa, hauka pvanu mtsone heli rema pvanu, rapvana uso, rarudi rambise mafuzi, pvanu maudu kapvale ya mba shiwari ya zalo ya roha, yo nde ntsu ridjoka wana. Wadani wa ikudjoka candidat, ngamina wangu udjoka candidat, ntsidjo shangaya. Ba, sha o muhimu wa lelo, karina udjo ushindani ya ntsi, itsiyo, narihundre ntsi randzi, ngeri djeri, rishindani, epvenge apvo kwezi. Ngapvo ndo na ukaza kifu na umbela Mwenyezi Mungu. Nombe ya Mwenyezi Mungu adjeliye. Riredjeyi ze imani zahe mbwana inu. Relewa uka kedjahisa. Relewa uka hena mbapvi pvanu pvalo mdru. Ikao, ngwambo, ngumbeleyo pvadje daula haki yo masiwani. Ngasi sinaye. Hena mdru wambo, Azali no wahahe ukaya, na warohe ba muda wo uhisa, ngasi sinaye. Epvenge yapvo kali ndate wakati rihundri wandze kaunga djodjo kantsi sontsi piya rizambe, ngaridjo kantsi rizambe. Sha ena mdru natso, ena mdru natso kapvo, pvo mswala dju kesa swali, yambo ka Azali na dabu. Epvenge yapvo kwezi, ngamwendo, timizi ni mwambo ukaya, ngamdjo sami. Ba, inu tsi ndrongoo ikao, riyandaliya. Sha idjoka hatukiwa, si karisi wa haraba ridhwani wendji. Almuhimu, o muhimu wahatru ngwandzo ritsike, rihatimishihe, na hatima ndjema, na mdjuwa uka inu wakati ridjo waniya ntsi yahatru unu watwani, na watwani mongoni mwa ze mbuzi za Usilamu. Apvenge yapvo, yena mdru ikao hatukiwa ngudjo samihi, na honeso ukaya, toujours daula ya haki, ngasi pvanu ngaridjo yaniliya hata. Hata ngapvo wandru woko, eka ritrende Azali, raye djaka hasi pvontsi, baada le shahada la Mwenyezi Mungu na Mtrume, ngaridjo amba daula ya haki ngeri kula weze ko. Shukran. Ripvosheleya mze watru marahaba, uka harambiya zindji, na mumreme koti kuu, mze watru ula hatru ye ule mwazi gele gele, sha pvanu ngena rimware mwa koti. Ewa. Afikiri uka bese, osiku wa lelo, hata mzungu harikubali, harende ha djumba, pvoka, Esa 12 isendjeza dakika 9, mrondo wa dakika 9, pvahima ngarimweshelezanu ukaya, kabla yapvo. Ni wakati ndjo hamba namwambe amina. Mngu namnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni, aripve mwiso mwema wa heri wakati ridjo mwaswili, yariuhisabu mwengoni mwa wandru wadjo urithi ye mpepvo yahe, insha Allah. Yo tsikandza nimwambieni ukaya, ngasiwona wananyasi ikao si wadhukuru pvanu. Wananyasi ikao wafungwa. Pvatsina ukaya wahukumulwa. Wende mana ramba ukaya ngapvo mahakama mayi harumwa entsi yahatru. Ngapvo wananyasi waralwa hitswa, si wadhukuru pvanu. Ngapvo wananyasi wafungwa mondani, si wadhukuru pvanu. Wontsi pia karidja waduwaza uka ilisti ya wandru wao karina paro iduwaza hata tsi mpaka Azali Assoumani no wandru wahe wala harumwa yentsi. Wa imma hapvo ikao riho mwandisa sababu ne mvua, ika uka wajibu riwadhukuru ha ufupi. Ukaya karidja wadiwaza, ngariwesheleyao, hata mpaka ndeni wakati ridjo uroha pvanu na horoha pvanu, mpaka Azali Assoumani yarohe. Neshelezeze izo mze watru yazamba pvanu. Ukaya karitsi harumwa wakati wa uzungushiya, ritsunguwe raisi wahe ntsi yahatru, yadjende yarume ntsi yahatru. Raha karidja hondra yapvo. Ngasi wakati wa utsaha rikombowe ntsi yahatru. Pvo iliyo harumwa hanywani mwa pvwayi, ritowe nge ridjuwe namnadje ndo ridjo uzungushiya. Mndru atsidja ritsashiya umani wahatru ndasi na fulani, au na fulani uka karitsu rizungusha raisi. Ngarizungushiyao shujaa. Ngarizungushiyao shujaa udjo ritoleya yezi, ye yezi ya Azali Assoumani no wandru wahe. Apvo nge ngariwazao ukayi appel de Paris. Hama neze appel zindrwadjine, waaminio, rawatsu isa tamaya, waaminio ka Azali ngudjo sa pvontsi. Azali ngudjo sa pvontsi. E mashujaa ndo wadjo pvanu, ndo wandru walo Lyon, ndo wandru walo Marseille, ndo wandru walo Sénégal, waaminio ukaya pvatsina raisi yatsombolizwe shaya, Azali ngudjo roha. Azali ngudjo roha pvatsina ukaya ngasina raisi mshazi. Ngudjo roha. Apvo nge izo tsikaza sindziriye, nirudi nimwambiye ukaya, ye fête, awe sherehe yahe le 6 juillet. Yinu tsi ya Azali Assoumani, no wandru wahe. Yinu nde fête yahe Komori. Ngariombao wandru wontsi piya wadje harumwa ye fête ikao ngandisao le 6 juillet à l'ambassade de Comores ilo hunu Farantsa. Ridi rimwambiyeni ukaya kaidjahisa yapvo kayi barnamaji ngedjo hendelea hata etarehi 11 yaho mwezi wa juillet, ndo harumwa ye place inu yo, ikao ngamboshelo marahaba ye ma artistes wa Komori sa wadjitekeleza. Ukaya ngwadjo urenga funvu harumwa ye fête iyo, hapvo yaka iyo fête ya wa Komori. Hukaya ngapvadjo uka surprise zahe ma artistes wa Komori wadjo udja pvanu, waonese, kwatsudja waonese appel de Paris, au appel de Marseille, au opposition, sha ngwadjo waonese, ngwadjo waonese entsi yahatru. Apvo nge, apvo pvaheza bidi. Ndo para wandru piya ridje riheze le djimbo la twaifa, ritsanganye hasontsi, ili riheze le djimbo la twaifa, niyeshelezeze wandru ikao ngwao harumwa ze réseaux sociaux, ngwambao ukaya, idjo ka ndjema nge ridungu raisi fulani, hawandza ntsivumbwe isimu. Hau ridunge raisi fulani, karitsi yapvo. Ngasi harumwa mashujaa wadjo rikombolea entsi yahatru, opvo nge ridje rende ratsahe raisi, udjo rendesa. Hoka wandru warambao ze ndrongoo zinu ngwao hama ukaya, tsishiya mndru aka urongoa amba ukaya, eka riwaswili, apvo e parti fulani ngwaone le funvu lahao. Ani ngiyo hama apvo wafanyao ka ngwendo wasimame wakentsi, wadjere entsi, izo le fikira eka ngwarambiyao ukaya, hayini wakati wadjo uka maraisi, apvo esa wakantsi kwanaka hudja ila yoka ngarambao ukaya, nge ladhimuo, heni mndru yahundre haki yahe. Apvo nge naritsengelee hunu ha wendji, ridje riheze le djimbo la twaifa, ha utukuza entsi yahatru, ridje rimdiri mpareni wa Komori, hayini mahala nikao ndo mlio, mdje ridiri liheze ha upvadzima, ye tarehi 6, oharumwa ye ambassade yahatru ya kikomori, ridiri dje riliheze oharumwa ye place inu yo, le 11 juillet, insha Allah, waridjo kana mo, ro wandru wa Azali, ro watsu wa Azali, ro wandru ra hayini janibu yontsi piya, na tiyo etswani hahe ukaya iyo nde fête yahe indépendance yahe ntsi yahatru, iyo kedja fungatsiwa na mndru mahususi, nge ladhimu wandru wontsi piya wadje waisherehi, rionese ukaya iyo nde ntsi yahatru. Apvo nge, kabla ya uheza le, kabla ya ledjimbo la twaifa, ngaridjuwa ukaya ngasina fundi Fahari. Hayini wakati ya urenga makalima pvanu, sha he mvua. Wadjau, haho mohudja, kayina ukaya mimi, binafsi, ntsina uziona ha djitswa ndjema, pvoro ha pvanu raidja undra kalima yalitolea Wakomori. Tafadhali, mashukuru. Salamu alaikum. Kapvatsi za makauli holiho ze discours za mbishiha pvanu tsifurahi halisi halisi na eka mndru ngwishiliyo ndrongo ndjema, yo udjibiwa rana ula usambo. Sha, holiho ndeze ndrongo namna iliyo tsi demande 30 secondes nimwambie ndrongo ntsini. Leo ndo handa nidjibiwao na ndrongo Azali yafanya. Wandru pia ngwadjo ushangaya. Eze habari nadjibiwa na Azali. Azali hathibitisha izo e collectif ya Paris, awe Appel de Paris, no wandru wandza wa daula ya haki ya ukana wakana haki. Hauka rika uwana na fudjari, leo zithibitishiha, apvo nge apvo ngarimwambia ukana merci pvo waonesa. O wandru waikaya riwambia uka we dhwalimu, we mwidzi, we krimineli, leo tsa wanu ngwazionao, e udjo kandza kubali, udjo kubali, e utsoandza kana ukubali, sha hamuhibiani ze mali, hamuhibiani, hayina ndrongo yaka ulazimu kwenizo, tsanyi ngamfao handzaya na nyora na gidani na izo zontsi pia yapvo iyo, service yaonesa ukana swandru lo pvanu, izo rambao rikambe za haki. Ngamtimizi nimwambieni ya ukana, e feti, yambao nge ni sawa le 6 juillet. Namkera pvi ba ngapvo wandru waikayao. E muhimu hao ndo udjo sha pvanu wadja urongowa basi. Sha wakati Azali yadjao pvanu. Wo uka hama pvala wotsi wa Komori na pvanu e mana ranyirwa djomba hanyu watsuka wafunda siri lo pvanu sha tsi ndanyi mlo iyo. Awe nge, hayina mndru na pare re mwana re hayina mndru wa karibu naye, ili hudja e mfumbili, e mfumne, harumwa ye ambassade ili ronese utukufu wahatru watukufu. Iyo nukta ilo muhimu, mndru na baliyo wana. Beke kamdja wabali yangu wadjo urengwa wende wado ishiliya ze twabiya mbi no msadja dja makodo uliyo. Mbiya tsidje wache, wa jazakumullahu khairan wa shukran. Sibebeza, inani ukombozi pia. Edaula ibenuha, hasibabu ya heni iwo ya tanga ya ukomoria. Narikeni, amahaba, ya hubeta ya masiwa ebu, wasi wa Komoro da mutima. Wasi wa Komoro di mitima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa ya renea, Mola ne ya risaidia. Narikeni ya ndzima, ibeze watwaniya, mahaba ya dini na dunia. Bera mu, isi bebeza. Wangu mwezi 6 ya juillet. Edaula ibenuha, zisiwa zatru zikatruha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Ikeni, amahaba, ya mahaba, ya hubeta, ya masiwa. Azali! Azali! Shukran. Namredjeyi mwema oharumwa emalaho yanyu biidhnillah. Shukran. C'est là que ça se termine notre manifestation de ce dimanche 4 juillet. Rendez-vous le samedi, rendez-vous le mardi prochain à la place de la République, à l'ambassade des Comores pour la fête de l'indépendance des Comores. Le 11, ça va s'enchaîner ici même. Ça va s'enchaîner ici même avec de multiples activités. Marhaba.